Iya, Jack. Iya. Iya, Jack. Ayo, terus. Nah, rupa rame ini pagi ini, Jack. Nah, terus sadiki lei. Cia. Cia, Jack. Bagitu kwa. Cia. Cia. Awas, awas, aer. Nah. Iya. Iya, boleh, boleh. Stop. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Nah, selamat pagi, Dora. Selamat pagi, Utu. Selamat pagi samua. Selamat pagi semua. Anak-anak pe lagu itu, Dor. Tiap kalau pi di skola, dang dapa inga dulu-dulu. Iya, toh? Iyo. Waktu masih maso di skola kelas 1 SD, SD, ya. Ibu sama bilang, "Selamat pagi, selamat pagi, Bu Guru, selamat pagi." Dapa inga kembali ke anak-anak, iya toh? Bermain kanikir, mar sekarang so stenga mati. Ya, stenga mati. Jadi katu ya, yang penting katu torang so pernah merasakan tu yang menjadi tua. Iyo, berarti katu torang da lewat itu zaman itu yang anak-anak sekarang nintau itu permainan itu, torang adalah rasakan itu, ada nikmati. Oh, luar biasa. Aduh, memang katu, belum ada, belum ada itu apa, handphone. Belum ada. Jadi kalau memang bermain, bermain. Nyanda ada sekarang, biar untuk satu dudu satu meja, dapa rasa dapa baja lima meja. Mar so bagitu, no, kang? Iya, perkembangan zaman, perkembangan zaman. Sama deng katu sekarang, ini dorang bilang. Bale depe televisi. Mar sama deng katu sekarang, dorang bilang, sapa katu mo tau ka sana kalau torang cuma tau dulu kan batelpon, telpon cuma telpon biasa dang, cuma antar rumah. Telpon-telpon rumah. Ini so boleh bawa-bawa. Telpon umum dulu to. Iya. Dorang bilang telpon koin, torang kalau telpon koin lengkali se maso tu 100 itu. 100 cuma pancing akang doi, pancing akang doi, kote ja pancing rupa ikang dang. Iya. Memang kan tu dulu-dulu. Itu nintaran so fol, Utu, to. Karena so fol, dorang nyanda ambe tu doi. Jadi, dia katu otomatis ta kaluar. Satu, kong torang itu depe gagang telpon sudah, so mo jatung banya itu. Dia torang so toki-toki, tok, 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 sudah. So ciri kamari tu koin. Mar ya, so bagitu. Oh, sekarang perkembangan sekarang. Oh, sekarang hele mo dapa lia telpon umum so nyanda ada. So nyanda ada, Utu. So nyanda, dong bilang, ya, so, dong bilang, namanya katu perkembangan. Sekarang kurang mo bawa. Utu, mo batransaksi samua so ada di handphone. Iya to? Aduh, lebe bae orang bilang tatinggal dompet daripada tatinggal handphone. Dari tu handphone itu samua sampe depe doi-doi ada di dalam di handphone itu. Ih, so, aduh, ngana bicara doi untuk kalamaring amper. Dari amper apa? Amper kena tipu. Hah? Iyo, ada tu, Utu pe tamang satu di Kendari to. Iyo. Ada depe nama dang. Aduh, Utu bilang, "Ih, kiapa dia nyanda bagi biasa bagini?" Dia so bilang bagini, so balogat dang. Lu gue, lu gue. Iyo, aduh, Utu pe itu dapa hack itu, dapa hack, kata depe nomor, depe WA, dia bilang, Utu pe tamang pe nomor, orang ada hack. Jadi, so musti hati-hati sekarang. Dorang, itu biasanya, Utu, itu kalau ada orang mo kirim-kirim undangan, kalau nyanda jelas, jangan Utu buka. Dari kalau Utu buka, itu so ta-hack no itu dia, dorang boleh mo hack Utu pe nomor WA. Aduh, dia batanya, "Nomor lu, nomor rekening lu banyak duitnya nggak?" Utu bilang, "Loh, kenapa lu sudah ngelogat?" Kok kamu ngelogat sih? Utu bilang, "Biasa kentean aja." Ah, itu komang depe minus di perkembangan teknologi sekarang. Utu bilang, "Oh, so bahaya ini." Utu langsung dia leko, penipu mar nyanda terlalu mahir batipu berarti ni orang ini. Masa dia bilang, "Nomor rekening lu masih banyak isinya, gue mau pinjam," untuk bilang, "Ah, orang kampung kong so pi di kota ini." Iya, toh. Untuk bilang, "Oh, berarti ini so cuci depan ini." So dusta ini, berarti ini so. Ini lama gitu dia kase keluar kemari, "Hati-hati, tapi nomor ini ada kena rehack." So itu so musti dia kase bilang. Jadi biasa kalau ada di WhatsApp, Utu kalau ada mo ba undangan, kong dorang kirim link pa Utu, kong Utu yang nintau itu nomor dari sapa, dari sapa, Utu jangan klik di situ. Kalau Utu so buka, ah, sudah itu no, so dorang so hack. Bukan main sekarang le, kang, depe sampe tu bagitu, reken dorang tau, kang. Tapi karena lebe gampang sekarang karena ini so IT to, jadi dorang mo segala macam cara penipuan-penipuan, itu lalu dari lewat telepon, sekarang dari WA, begitu. Jadi torang tetap musti berhati-hati, kecuali kalau ada orang babuka, apa, bakirim katu undangan elektronik, biasa katu kan hari jadi, orang kaweng, to, bagitu tu, datang mar nomor yang torang kenal. Kenal, iya. Jadi supaya katu tu de mo, dorang mo buka torang pe undangan, torang ba WA, selamat malam atau siang, to, minta maaf ne, kita ada kirim kwa undangan di WA, buka akang kwa itu. Ah, kecuali pemberitahuan bagitu. Pokoknya ada pemberitahuan bagitu tu, jangan, nda usah mo klik. Itu no, dorang mo hack. Amper bae Utu nyanda, Utu bilang, biasa reken dia cuma bilang, "Eh, ngana ada di mana?" Ini so lu gue, lu gue, iyo. Lu lagi ngapain? Utu bilang, "Ah, bahaya ini." Kalo dengar-dengar tamang kan memang banya-banya tu ja menipu-menipu bagitu. So itu torang dang hati-hati. Tetap musti berhati-hati. Jangan torang so mo bilang, "Oh, kasiang napa dia ada mo perlu skali doi." Ya, kena penipuan. Memang so ada no yang mengalami itu tu, so ada. Jadi jangan sampe katu, apalagi mo sampe, apa, dorang mo di WA, batelfon, kong hipnotis, kong mo bilang, "Oh, ini napa biasa ya kita pe, apa, orang pe ade polisi so tangka, bagini-bagini." Ah, jang percaya bagitu. Aduh, banyak skali tu dong bilang modus-modus penipuan sekarang. Cuma yang torang juga musti tau, no? Supaya kalau ada yang belum tahu, kalau dengar tu bagini Utu pe pengalaman, dia tu bagitu, so musti cari tahu bae-bae. Iyo to, atau batanya pa dia, no, "Eh, ngana ada ba WA?" Iyo, ngana ada ba WA bagini? Ah, ih, nyanda. Waduh, napa ya? Biasa bagitu, dorang, kalau dorang pe nomor so dapa hack bagitu, dorang so mo kase pa dorang pe sosmed, misalnya di Facebook, dorang so mo bilang, "Eh, kalau ada yang mo bapinjam doi di WA atau di Messenger, jangan usah ladeni, karena itu bukan kita, tapi nomor dorang so hack." So itu Utu lagi kage. Biasa dia ja bilang ngana, ini so lu. Biasa dia bilang kita, dia so gue. Ih, Utu bilang, kurang ajar le di, iya, so lu gue, lu gue. Iya, Utu bilang, "Ah, so nyanda maso di akal ini." Iyo, to, mar ya so bagitu pengalaman. Iyo, musti hati-hati, musti hati-hati, kang. Ah, torang so mo bacerita lu gue, lu gue, torang belum bakase salam. Belum bakase salam itu, no. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Iya, to, yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar di rumah, di kantor-kantor, rumah sakit, rumah makan, rumah kopi. Selamat pagi. Apa kabar? Semoga hari ini sama deng cuaca kan, Dora? Oh, cerah. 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 Semoga samua juga ada sehat-sehat, lancar-lancar, aman-aman. Aman-aman jaya, kang. Yang badengar di kendaraan, hati-hati jo, hati-hati di jalan. Iya, torang pe bapak-bapak, ibu-ibu, ade-ade samua yang sementara di perjalanan. Hati-hati di jalan, iya to. Ada torang pe Pak Sek juga. Pak Sek Bawaslu Provinsi. Dia babadengar skali kwa. Oh, ada babadengar. Ada babadengar. Oh. Selamat hati-hati di jalan, Pak, ne. Semoga tiba dengan selamat. Iya. Samua pokoknya, kang. Ada babadengar. Iyo, yang ada babadengar. Hati-hati di jalan. Eh, Utu da bilang Sek, ada Sek Perbati le kote pe hari jadi di hari. Oh, di pe hari jadi. Iyo, kan dapa undang kage torang dua. Iyo, selamat pagi, Pak Sek Perbati. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Umur panjang, semoga lebih sukses, lebih berbahagia. Iya, amin. To? Sapa, pokoknya samua yang dapa badengar di pasar-pasar nih, Dora. Pelabuhan, pelabuhan, di terminal-terminal, di airport, bandara. Dong bilang, "Utu biasa kok bandara, semua bilang airport." Ya apa so? Sekali-sekali. Iya, sama kan tadi, sama yang tadi dang lugu, iya, lugu. Ini so, ini tadi lugu ya, sekarang so beralih ke tadi bahasa Inggris. Selamat pagi samua. Yang ada babadengar juga di pom-pom bensin. Banyak yang udah babadengar di pasar-pasar kan, di tadi untuk pasar, so cumu pa dorang. Iyo, di kobong-kobong. Kobong-kobong. Rupa Yelin bilang di rumah pohong. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Torang pe pemerintah le, Utu. Pemerintah yang ada di pusat. Selamat pagi Pak Presiden dan Wakil Presiden, iya to. Deng to, apa itu, depe pembantu. Dorang pe apa, torang pe menteri-menteri kabinet merah putih, ada anggota DPR, MPR, baru DPD RI. Sampe pa torang pe daerah-daerah Sulawesi Utara khususnya. Ada torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, kang, Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati, tu, SKPD, SKPD, Kadis-Kadis, baru selamat pagi, ada camat, lurah. Ah, selamat pagi samua. Tadi baku dapa dengan totot, totot. Utu lia, aduh, bupati pe apa, bupati pe oto ini mungkin katu, mungkin ada acara sto di Manado sto, ini dia mo pulang pa depe tampa, no, di Kabupaten Minahasa sana, Minahasa Selatan sto. Oh, jauh, kang? Jadi katu dia pagi-pagi sekali dia bilang, "Aduh, musti katu leo." Itu udah bangun jam berapa itu, kang? Itu no, Utu bilang, "Aduh, kasiang pagi-pagi bukan main ini." Dia langsung suruh se bangun, berarti kalamaring sto acara, dia bilang, "Ma, ngana kase bangun pa papa ya, lantaran ada mo rapat kok jam 8." Kalau mamanya nda iko? Iyo, mungkin. Berarti depe driver biasa kwa, kang, yang jadi itu driver, dia baku, dia kase inga. Ma, Pa, mama kok minta akang pulsa. Biasa Utu di penipuan begitu. Jangan le Utu so dapa pangge, pangge, pangge papa, he? Kong Utu langsung kase free itu pulsa. Nintau kote penipuan. So tasala, iya. Selamat pagi jo samua. Selamat pagi, torang pe bapak-bapak TNI, Polri, Angkatan, ibu-ibu, kang. Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Dorang kasiang itu selalu berjaga-jaga di pos depan. Dorang pe NKRI. Iyo, dos pe penjagaan-penjagaan, kong nyanda dorang jaga, ya bagimana le torang? Iyo, apalagi di perbatasan-perbatasan sana, kang. Selamat pagi samua, torang pe bapak ibu dokter, apa kabar, kang? Selamat pagi. Deng tong pe nurse, perawat-perawat yang ada di rumah-rumah sakit. Selamat pagi. Selamat pagi. Jang lupa le Utu, torang pe oma opa, torang pe lansia-lansia katu yang salalu badengar, dorang pagi-pagi so mandi, so bajumur, apal ada matahari, kalamaring matahari sampe sore. So gaga. So gaga, so fasung, so bapupur. So bapupur. Kong badengar. Om-om, tanta-tanta juga. Nona-nona deng nyong-nyong. Sampe-sampe torang pe ade-ade le samua kasiang. Kalau ada di sekolah, belajar. Kalau nyanda sempat dapa badengar atau bauni ini pagi, pulang dari sekolah boleh mo buka tu YouTube, kan, kong bauni tu, baober pagi-pagi, kong nyanda dapa Lantaran kadang-kadang dorang kasiang so nyanda dapa bauni. Sekolah. Di sekolah. Torang pe bapak-bapak dosen juga, ya to, torang pe bapak ibu, apa, guru-guru, selamat pagi samua. Selamat pagi jo, selamat. Selamat pagi semua. Yang penting ada sehat-sehat. Sehat-sehat. Apalagi ini ya, cuaca ini hari luar biasa cerah. Cerah. Kalamaring Utu nyanda dapa lia itu langit bagimana, so kong dapa lia rupa mendung samua, nyanda ada depe matahari sampe so sore mo pulang karja. Biasa, biasa katu ini to, apa kote, mo maso-maso sunset dang, orang bilang sunset. Memang kalamaring nya depe sunset. Kita ada haga-haga tu langit, da pulang. Ini bagimana ini, kang? Kiapa ini nya depe matahari? Mar puji Tuhan so bagitu tu, apa yang Tuhan ada kase torang katu musti bersyukur. Berarti torang musti berhati-hati le, tetap jaga torang pe kesehatan itu. Kesehatan. Kadang kan rupa tadi no, Utu da dengar dorang dari BMKG. Ya, memang itu ada daerah-daerah tertentu yang dong bilang ada hujan ringan. Utu bilang, "Aduh, berarti ada hujan berat." Sama deng makang ringan, makan makanan berat. Berat. Nah, makan ringan itu seperti umbi-umbian. Iya. Oh, makanan sehat dorang bilang rubus-rubus. Nah, depe siang kamari so makang berat. Nah. Mar ada katu orang pagi-pagi so smokol deng nasi, so makang berat itu karena katu so kebiasaan kan. Itu, no. Masing-masing ada utu yang nyanda tabiasa. Bukang berarti makang ringan pagi-pagi makang kapas kong makan berat siang-siang makang besi, bukang itu. Ada katu ja batanya bagitu to, mar dong ja batanya kok cuma ja baku sedu. Baku sedu. Dorang so tau itu, mar dong pura-pura batanya. Selamat pagi samua, mar memang katu tu pengalaman sekarang. Utu lia-lia dang kalo di tampa-tampa bablanja. Iyo. Di berapa hari torang ja pigi-pigi atau ja balewat. Kadang-kadang kan meitua bilang, "Aduh, ngana do kurang rupa apa, memang ngana katu kalo perhatian skali." Ta bilang, "Apa jo? Ta tako ngana mo belok kanan." Belok kanan do apa tu? Tu toko baju. Toko baju. Aduh. Toko baju, toko-toko apa ni, perhias apa ya, pernak-pernik Natal ini sekarang tuh itu apa ya, depe daya tarik le sandiri itu. Christmas shop dorang ja bilang atau apa itu? Atau itu, aduh, bukan main, kang. So rame skali utu sekarang. Kong dorang sekarang, kita jaga lia dorang so ja ba live-live pa dorang pe media sosial masing-masing. Kalo memang kurang pembeli, ada kang lengkali orang so malas mo babli, mo pigi. Jadi orang kurang jaga ba pesan online. Jadi itu dorang antar, bagitu. Itu perkembangan, kang. Mar kalo kita mo lia ini kan so maso-maso Desember, biasa oras-oras bagini itu tampa-tampa blanja so rame. So mulai, odo, mar sekarang so rame utu. Mar sekarang rupa sepi-sepi. Rupa iyo, kang. Heeh, deng tu di apa, tu hari bacerita deng dorang dan tu pedagang-pedagang kaki lima tu bilang, belum sebelum taru di iyo, Bapak, no, kiapa sto ini? Cuaca masih somu-somu bagini, memang mungkin le dorang pe dompet le so somu-somu. Bilang, belum dapat THR sto. Iya. Nanti sto, nanti Desember sto, utu nanti bulan depan to. Mar memang katu masih dorang bilang masih nyanda belum terlalu padat. Rame, nyanda terlalu rame. Biasa oras-oras bagini orang so pi, aduh, jangan sampe Desember so mo baku ruju le, kang. So mo padat, bulan-bulan bagini. Mar sekarang kalo kita lia orang jaga itu dang bablanja sekarang toko apa di swalayan dang beking-beking kukis kayaknya dorang ini. Masih beking-beking kukis to, beking kukis. Kalo dorang fokus di paket-paket mungkin dorang ada dorang pe usaha, kang. Iya. Beking kukis, jadi dorang bablanja di situ kalo di pusat-pusat perbelanjaan. Mar kalo untuk bilang pusat apa, daya beli masyarakat itu turung, bablanja orang bablanja kurang, mar kiapa tu mall-mall sana full, eh? Tu parkiran-parkiran oto di sana, atau cuma lantaran mo badinging sto, atau cuma mo lia-lia sto. Kan ada tu bagitu mari jo lia-lia. Apa kata orang pe istilah? Cuma sekedar lia. Itu no, dorang iyo, kan? Ada tu cuma sekedar tanya. Tanya. Ada cuma sekedar lia. Apa sto tu dorang bilang atau cuma pi nongkrong-nongkrong. Sama deng tu kalamaring no, riki baku cigi rambu cuma lantaran cuma banya batanya. Ini juga untuk lia-lia. Dan kalo pi mall, memang kata kalo di pusat-pusat perbelanjaan, umpamanya di Ampa Lima, di kaki-kaki lima bagitu, masih sepi. Mar kalo di mall-mall, betul dorang bilang, sedang tampa parkir setengah mati. So setengah mati. Di dalam memang ada tu cuma sto lia-lia pemandangan. Dorang bilang cuci mata. Cuci mata. Dorang bilang, "Aduh, kita, apa," atau ndak mungkin dorang utu ba apa, family time, keluarga waktunya, waktu dengan keluarga sto. Iyo. Mo bermain atau apa. Jadi, oh, jangan dulu bablanja, torang mo bermain juga ba anak-anak. Refreshing. Refreshing atau ada dorang pe ulang tahun pernikahan, dorang mo pi makang di situ sto. Tu, mar kalo mo bilang, apa, bae tu oto dapa tako di, baantri, baantri, fol-fol tu parkiran. Dapa lia tu kendaraan juga semakin banyak. Iyo tu kalo mo apa di jalang-jalang, di mall-mall semakin banyak. Mar, ya, mar untuk mar hati-hati kalo untuk mo baparkir di seputaran, apa, di Boulevard sana, to, dari Manto 1, pokoknya rei-rei sampe di kawasan Megamas. Untuk jang brani mo parkir di jam-jam 5 sore, bagitu. Lantaran kiapa, Dor? Ih, jaga dapa kase kempes ban. Iyo. Kita so berapa kali ya, kali ya? Kita so berapa kali cuma ada kasario to? Iya. Kong cuma mo suka balia-lia dang, dudu-dudu biasa sore-sore bagitu kan rame apa. Dudu. Kage sudah, so ada torang pe petugas ini. Dinas Perhubungan. Polisi. Oh, polisi. Polisi. Jadi memang katu di jam-jam padat, Utu, di jam-jam 4.30, jam 5, jam 5 ke bawah, jam 5 ke atas, jam 6 bagitu to. Oh, itu padat skali. Padat skali. Jadi ada parkir-parkir oto di sabla-sabla bagini. Aduh, Utu, oto kanvas. Oto kanvas dapa kase kempes depe ban, bola muka kanan, bola kiri, belakang kanan, dia kanan-kanan. Kong dorang pas bagini, aduh, memang so taoyo dang, Utu. Iyo, so boleh apa? Jangan, jangan. So bilang hati-hati baparkir di situ di jam-jam macet. Iyo. Jadi polisi nya sangkan tu motor-motor, kalau nyanda ada tu ojek-ojek, biasa kan ada tu online-online bagitu, cuma jaga dudu-dudu, katu kan batunggu-tunggu penumpang. Dorang langsung cakar. Itu le kwa, apa, kang? So tau-tau ada tulis P kong garis merah, berarti dilarang parkir. Mar lantaran so stenga mati cari parkir, dorang langsung asal jo. Iyo, akhirnya siksa sandiri. Iyo. Kira oto kanvas kong dapa kase kempes akang ban. Kira gitu. Kita bilang bagini, aduh, so dapa kase kempes kong dia garo depe kapala terus, iyo no. Itu. Pas dia pis muncul kwa, Utu, tu polisi pigi no deng motor, pi basisir lagi tu di mana-mana tu dorang. Aduh, memang ada berapa kwa, Utu, ada dapa. Itu no. So bilang, so itu katu torang ja himbau. Iyo to, kalau memang ada tu tanda larangan, jangan parkir, jangan parkir. Iyo. So tau-tau. Apalagi di pas rame-rame bagitu to. Mar kadang-kadang Utu lia-lia cuma di tampa-tampa tertentu. Oh, iyo, kawasan-kawasan bisnis bagitu, apa, to, kang. Kalau torang lia-lia jo di dekat-dekat sini, sama deng di apa, di lapangan Tikala situ. So lia-lia ada tanda P kong garis. Di bawah P itu ada oto parkir. Sama deng baterek. Atau nyanda, Utu, daripada pi se kempes sana, itu di Kairagi sana mo arah pulang dari Pal 2. Kang, lampu merah sana Pal 2 sampe di Kairagi, jambatan Kairagi. Sampe di pom bensin Kairagi sana. Ah, sore-sore bagitu, dapa tako depe macet. Nyanda ada tu petugas, Utu. Nah, iya. Lengkali di situ so baku cako, so nyanda baku kase itu jalan. Ini kalau sore-sore mo pulang, mo pulang dapa tako di situ tu. Aduh, depe kemacetan situ luar biasa. Iyo, sama deng di pusat kota katu. To tu beberapa hari lalu Utu da mo suka dang mo lia bagimana ni perkembangan so akhir-akhir November, so mo maso pe bulan Desember, apalagi so lebe banyak. Mar Utu lia, aduh, biasa-biasa jo. Iyo, to kalau mo bacerita, bacerita dong, Utu bilang, kong biasa kwa kalau so mo dekat-dekat perayaan Natal, Nataru dang bagitu dang. So mo pemerintah kan so mo beking dang supaya katu tu tampa orang bajual sedap, orang bablanja juga senang. Iyo to, dorang pemerintah so mo tata ini pusat kota di 45 sana to. Ini Utu mo batanya pa dorang no, tu bajual di kaki lima. Belum kata. Nanti mungkin tanggal 1 sto Desember. Oh, iyo sto, kang. Mar Utu bilang, mar dorang bilang katu, memang katu belum talalu dapa rasa le ke orang bablanja. Iyo. Tahu apa karena dorang-dorang bilang, "Da susah-susah doi ini," tahu kan? Mar susah-susah doi itu orang di mall, orang jaga pi makang di kawasan, di tampa-tampa kuliner sekarang itu, aduh, luar biasa. Dapa tako. Iyo, so itu memang orang bablanja yang masih bakurang. Kurang, kang. Apa depe minat tu atau depe doi? Atau memang nyanda ada doi to? Coba balia-balia dulu. To? Sama itu bajual, om bajual suntung dang tu viral. Eh, suntung, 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 kong dia so baveto. Lantaran so lama dia cuma babatare. Eh, ngoni tanta-tanta cuma datang balia, nyanda datang bablanja dang di pasar. So bagitu, no? Iyo. Riki viral kasiang tu Om Gode. Utu riki ja tatawa ja balia tu viral tu lucu-lucu dang. Dorang ja kase dia riki baveto. Eh, tanta-tanta, ngoni datang apa di pasar? Bukan datang bablanja, cuma lia-lia. Ke pasar nyanda bawa doi dang. Mar memang kok itu betul. Iya, depe daya apa? Daya beli. Daya beli itu agak bakurang ini, Utu. Bukan apa dang, memang juga daya beli orang tu emak-emak, baik itu bumbu-bumbu, bumbu rampa-rampa atau apa, baik itu torang pe apa itu, pakean ke atau baju, torang untuk persiapan-persiapan, apalagi kan umat Kristiani to, orang memperingati torang pe Natal, tahun baru. Aduh. Biasa kalau oras-oras bagini nih, sofa baru. Aduh, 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 aduh. Di rumah, doh, pohon terang ganti warna merah, kursi warna merah, warna pink, ya warna ini lagi, udah ganti pokoknya, ganti-ganti warna. Kurang. Bagitu, apa, bagitu so 2 tahun, 3 tahun, so full tu mana ini, Pak. Bagitu so bulan Januari, so banya di luar kota, so tutu tu apa? Tu rumah. Tu rumah. Lantaran so banya tu, "Selamat pagi." Mar ya, kalau Utu, menurut Utu dang, ja lia lantaran tu kan suka skali ja lia perkembangan-perkembangan di kota Manado ini, dang lia bagimana perkembangan. Mar memang masyarakat memang katu betul juga, belum ada depe minat belanja atau bagimana sto. Belum, mungkin belum ada sto untuk tu, ada for ada doi, mungkin untuk kebutuhan hari-hari. Ada yang depe kebutuhan-kebutuhan yang lebih prima, dorang bilang. Yang depe utama, kang. Jadi kalau itu anak-anak mo bilang gini, "Tunggu, Kak, sadiki le, sapa tahu nanti awal bulan ini dia, toh, nanti baru," mungkin di situ boleh so mo dapa lia dang, itu depe daya beli masyarakat itu so mo dapa lia di awal bulan. Kalau sekarang belum, apalagi ini so maso-maso tanggal-tanggal tenga-tenga bulan, tenga-tenga bulan, orang bilang, iyo, kang. So itu untuk ja bacerita kasiang deng dorang to, biasa di pusat-pusat kota sana, di Bendar dang, TKB atau di mana, dorang bilang, "Ya, so bagitu." Utu bilang, "Kong ngoni reken pe pengalaman?" Dong bilang, "Biasa pengalaman dang so banya." Rame. So mulai rame, iyo. Tantu dong bilang, "Dari mana le om ini? Mo cari, mo cek-cek torang pe apa?" Mar ingin tahu jo dorang pe apa. Langsung itu dong bilang, "Ya, masyarakat sekarang kayaknya so masih malas mo bablanja." Malas, kang, malas bablanja. Atau memang cuaca, kadang-kadang kota Manado ini depe panas luar biasa. Iyo. Dulu pa kalamaring nyanda depe matahari. Iya. Atau memang tu hari badai itu, waktu kapan tu hari lagi tempo apa itu, badai, baangin, baangin, ujang karas. Mar memang katu dorang bilang torang juga kadang-kadang kalah di online. Iya. Ini dorang pe kaki-kaki lima itu. Mar bukang berarti katu dorang biar penjual kaki lima, tapi dorang pe mutu juga bagus dorang. Iya. Dorang justru dorang pe harga terjangkau. Iyo, deng kita kalau lebe bae, kalau kita itu, kita lebe sanang babli itu, mo bablanja, kita pigi langsung. Kita pigi langsung supaya kita pilih, ta iko akang kita pe mau. Biasa kwa kalau dari online biasa sih for kita. Biasa, oh, ini biasa kan ada pake kamera atau apa. Kage kong kage, ya, kacili kote sampe kamari, ya, kacili kote itu baju, ya, kacili itu spatu. Iyo, pertama dapa lia warna ijo, ih, pe sampe kemari warna biru kote. Itu do. Itu lantaran dia pengaruh, ada pengaruh lampu. Dorang lampu, dorang kase dorang pe filter. Iyo, biasa. Di kamera to. Aduh, mar lengkali kalau ja bicara bablanja ini dorang, untuk paling, aduh, dapa Atau memang masyarakat so malas bablanja, so mo pigi dang bablanja langsung, so malas, mar rajin di online. Ah, itu le, no? Mar rajin di online. Biasa bagitu. Sama dengan Roy, pake terus dia. Kita, baru kalamaring depe paket pe barat skali. Tapi lagi di om so bayar ini atau sudah? Oh, mari, kita. Jang belum bayar. Iyo, satu minggu itu ada Roy pe paket ada sampe tiga kali, ampa kali. Tapi bilang, "Oh, malas bablanja, mar bablanja online lancar." Ada yang bagitu, Utu. Kalau meitua rajin skali bablanja dia, pigi dia bukang bablanja, pi balia. Aduh, kong kita ja iko-iko deng. Lengkali dia. Utu bae yang di oto jo, Utu. Dora dari toko satu, berapa ini umpamanya dang? Oh, 5 pera. Kong dia pe da bajalang di toko sabla, oh, 5 pera setengah. Nah, dia so bajalang sampe di mungkin 2 kilometer setengah. Cuma beda. Satu mall dia so bajalang akang. Beda akang berapa? Kong cuma beda 1 pera, setengah pera lengkali da. Umpamanya ini. Dia babale ulang di toko yang pertama. Itulah depe suka duka. Yang cuma depe beda setengah pera, dia bale ulang di setengah pera. Itu le, untuk nentau kong samua emak-emak atau memang cuma emak di rumah tu dia bagitu. Hampir samua, bukan cuma Ola. Jadi untuk pe maksud ya, untuk kong kalau so satu toko, umpamanya bablanja, kang. Ini no tu lantaran so ja malas ja pi bablanja. Pi jo di satu toko itu kong beli jo situ kong selesai. Mar, hemat biasa untuk ini mama-mama. Iya. Biasa le kita biasa bagitu. Ah, kita so babli ini to. Ah, iya, iya. So babli di toko situ. Nah, pas ada mo pi menjoko, pi balia di barang di sabla dang. Iya, iya. Pake pa kacili mah jo pi balia di sabla. Eh, abis dapa le bagini, hi, lebe murah, lebe bagus. Ya, beso beli di sini. Beso beli di sini daripada beli di sana. Di sana lebe mahal, di sini kote pe apa? Murah, kong depe barang pe bagus-bagus, pe banyak pilihan. Ada kadang-kadang bagitu, lengkali untuk itu pertimbangan itu dia untuk bukan lengkali itu 1 pera, 2 pera. Iyo, lengkali so bongkar-bongkar, bongkar-bongkar bagini, ah, pilih aja toko sabla, sapa tau ada yang lebe gaga. Tu bilang, "Iya no, abis." Mar jang sama deng Utu da bilang, cuma abis ditanya Utu so abis-abis bongkar-bongkar. Kong Utu pindah di toko sabla. So, iya. Itu, bagitu tu panjaga toko, bagitu ngana kaluar Utu, tu panjaga toko. Bukan main. Ibu le sana, dapa tako le, da bongkar-bongkar uku tobat kira le mo babli biar cuma satu. Da lipa pe gaga dia datang kemari, semua datang bongkar. Dia bongkar. So paling bawa le dia nyanda jadi lagi. Nyanda jadi. Kong pura-pura le, aduh, nyanda ada kok ta pe nomor. Iyo. Nintau kote nyanda. So biasa itu kang Utu. Aduh. Mar memang katu kalau mo lia kenyataan dang. Ini katu Utu pe pengalaman ja pigi-pigi di Bendar, di pusat kota. Memang ke masyarakat ini memang so, kayaknya memang sama deng dorang bilang, depe kemauan untuk berbelanja masih kurang. Masih kurang. Belum, kalau masih malas dang mungkin. Kalau kita biar jo belum nanti, belum depe waktu mo bablanja, masih oras bagini dang kwa Utu to, masih oras bagini, masih malas, masih malas, memang masih malas, no. Iya. Wah, nanti korang mo cari-cari nanti kalau depe rame kwa Utu bablanja di bulan Desember, depe seni le kwa laeng. Iya, baku sasa. Iya, biar dang so baku susuru. Iya, iya. Eh, Utu mo baku rampas. Nah, itu depe seni bablanja di Desember. So itu, padahal kalau mo pikir, dorang kang, ini orang-orang di kampung yang nun jauh di sana. Dorang itu, dorang belum datang Manado, belum bablanja. Belum bablanja. Padahal di sekitar-sekitar juga, umpamanya di Bitung, so banyak sekali mall. Oh, Minahasa di Tondano, sana. Minahasa, so banyak sekali. Jadi pemerintah katu suka ini orang-orang mo datang bablanja bukan di cuma satu tampa. Iyo. Jadi dorang itu so taberbagai depe orang-orang. Aduh, mar. Apalagi ada diskon-diskon, mo dari Nataru bagini. Oh, do, do, do. Pulang kemari, aduh, ana pe gaga dong, ana pe baju. Ada beli mana? Ada beli di mall di ini. Ada diskon. Aduh, apa bilang diskon? Kurang rupa tu, kurang rupa tu musim ujang kong kena kilat. Iyo, aduh, besok langsung pigi. Kong, aduh, ana so nyanda ada, yo, itu kong ana pe lama. Nah, itu kwa. Aduh, bae jo da ambe kwa kalamari, so nyanda ada. Sama deng kalau deng meitua bilang, aduh, aduh, dia kurang da inga-inga. Aduh, kage so nda ada, kang, ada kage so nda ada. Biasa itu. Butul no, pas depe pigi depe besok so nyanda ada. Mar torang so memasuki bulan November, tanggal 11 sekarang. Asi memang katu tu, kalau mo pikir memang oto-oto pe banya ni di mall. Mar di tampa-tampa, di toko-toko tertentu, baik katu di mall maupun di apa, di kaki-kaki lima, di pusat-pusat kota dang bagitu dong ja bajual. Asi masih depe daya untuk membeli masyarakat masih kurang. Masih kurang. Masih bablanja, masih kurang. Masyarakat masih malas tu mo bablanja, Utu. Belum ada depe, dorang bilang ada depe waktu, mungkin bulan, nanti so Desember bulan depan, biar bakuruju sudah so rajin dorang. Rajin. Rajin. Mar nanti ya sekarang ini masih malas-malas tu dorang bablanja. Mar memang katu mungkin juga ada juga yang sama deng katu tu bacerita deng dorang tu penjual-penjual di kaki lima, dorang bilang kadang-kadang juga dorang kalah dengan online. Itu no. Toh, mar Utu bilang, ya, so itu jangan sampe kalah, ngoni juga musti ada teknik, taktik laeng supaya ngoni juga, strategi, ya, strategi laeng. Bajual, bagimana mo menarik daya apa, belanja. Aduh, kita mo bikin bagimana, kang, supaya ta pe jualan mo laku, mo apa, persaingan sekarang so lebe ketat, so lebe banya tu persaingan bajual-bajual online le, jangan harap le cuman satu tu. Betul. Do, lengkali dorang pake nyanda pake depe ongkir. So itu no, so itu banyak, banyak teknik-teknik, strategi-strategi katu deng supaya ada dorang bilang depe apa, minat atau daya beli masyarakat, dorang tertarik ulang. Iyo. Jadi banyak juga. Apalagi Utu, ini torang kan so mo apa, tanggal 17 so mo Porprov. Iya, iya. Oh, so mo Porprov tanggal 17 sampe tanggal 24. Nah, supaya katu itu dari, kan ada dari luar-luar provinsi toh, yang datang. Sulawesi Utara. Nah, sapa tau katu dengan dorang datang, dorang pe minat blanja le di Manado, dorang karena dorang dengar-dengar, ih, di Manado sana depe baju-baju murah. Murah, depe bagus-bagus. Bagus-bagus, depe kualitas bagus. Eh, sapa tau katu kang, Utu. Iya, lantaran tu orang-orang yang di luar, apa, Manado dang, umpamanya dari Sanger bagitu, dari Tahuna. Dorang kan ada tu pebisnis-pebisnis. Ada, ada. Jadi dorang datang kemari babelanja, dorang bawa pulang, dorang jual ulang. Iya, dorang supaya dorang pe minat belanja, ya ada dorang katu pe mutu, dorang pe mutu pakean atau apa yang dorang mo beli, musti kase bagus ke sana. Iyo, deng tu misalnya mo jual-jual kerajinan-kerajinan tangan to, kayak cendramata, souvenir-souvenir bagitu. Iyo. Ah, itu torang mo dekat ini dia, Porprov, apa salahnya torang ada dang kase memperkenalkan torang pe ciri khas Sulawesi Utara dengan torang pe souvenir-souvenir. Apalagi yang pengrajin-pengrajin rumahan-rumahan kan itu. Beda yang dorang yang so, dorang pe produk itu dorang so sampe ke luar negeri ekspor kang, dorang ekspor bagitu kang. Nah, ekspor atau impor itu? Ekspor. Ekspor kan keluar tuh, kalau impor katu dorang masuk ke dalam kang. Ah, gitu. Sapa tau katu kang untuk lewat torang pe kerajinan-kerajinan tangan rumahan itu boleh mo berkembang. Semoga jo no. Jadi ya, lantaran so torang bacerita tentang belanja-belanja, iyo to, ya banyak juga yang terjadi di kota-kota besar masih nyanda terlalu, belum terlalu rame. Untuk ja lewat kamari juga di Tomohon biasa macet panjang, ini belum terlalu rame. Jadi banyak juga masyarakat ja bilang, ya, torang juga ja baprinsip, ya, masyarakat katu masih malas bablanja. Jadi torang pe topik hari ini tadi Baober, masyarakat so malas bablanja. Iyo to? Iyo so? Iyo so. So malas so? Iyo, masyarakat so malas, so mulai malas bablanja. Jadi bagaimana ngoni pe tanggapan? Mungkin ngoni ada cerita, silakan ada pengalaman, ada komentar. Silakan ngoni kase kamari di YouTube atau di Facebook atau di SMS, di WA di 0821 9583 5080. Oke. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, Ini kan mau baca berita online dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Babale ulang torang dua, Utu. Bale ulang. Dari kalau nyanda bale, Utu. Dong tanya da ka mana ngoni dua. Dong tanya ka mana. Kage ngoni dua so pi bablanja, nya pangge-pangge pa torang. Masih payah si Tutu. Karena boleh bablanja di pasar, jang bagini. Dorang nintau torang pe topik, masyarakat so malas bablanja. Kalau bautang sto banya. Banya. Dorang bilang, "Beking dulu catatan." Iya toh? Dorang bilang, "Ah, kalau bablanja so malas, mar bautang, aduh, rajin skali." Rajin. Mar bayar satu kali. Ini, so ada pa Utu, so ini ada dari Putra. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tentang masyarakat malas bablanja, ini kita pe pendapat jo ne. Iyo, terserah jo ngoni mo terima atau nyanda. Iyo, mar memang daya beli masyarakat betul, Dora da bilang tadi, menurun. Mar itu memang so sejak lama kata. Ditambah lagi dengan keluhan-keluhan laeng, Om Utu. Pengangguran so lebe banya, petani, nelayan, peternak, banyak dong pe barang-barang susah mo dijual. Oh, jadi itu jo ne. Ya, banyak pabrik kita ditutup karena daya beli masyarakat so menurun. Terima kasih dari Putra. Oke. Selamat pagi, Tim Ba Ober, salam sehat. Pagi. Dari Agustin Dumanau, Desa Winetin. Maaf ne, di luar topik. Yo. Cuma mo bilang kwa, torang di Desa Winetin ada poskesdes. Ta mo pigi tensi darah atau mo ambe obat selalu nda ada bidan atau petugas kesehatan. Oh. Karena so orang laeng, apa ini, ortu, yang ja bertugas kesehatan, kong itu batinggal di situ so cukup lama, dari tahun 2019 sampe sekarang. Kong bagimana kong mo bilang, apalagi kasiang torang lansia butuh skali dengan biar cuman mo batensi itu jo no kita mo bilang. Terima kasih. Terima kasih. Oh, ja pi ba apa kasiang kan? Nyanda ada petugas kata di poskesdes. Mungkin depe dorang bilang tu depe bidan, tenaga-tenaga kesehatan itu kan. Belum ada sto. Selamat pagi dari Om Jeffrey di Bitung. Selamat pagi. Kalau torang mo bicara tentang ini daya pembeli, masyarakat so mulai malas pi bablanja. Itu pasar so mulai sepi. Itu gara-gara katu torang juga pe, mungkin torang pe pendapatan tiap hari menurun, Om Utu deng Tanta Dora. Kalau torang pe pendapatan dengan tiap hari kan stabil, ya pasti masih tanggal-tanggal bagini, meitua so mo pi pangge lagi pi bablanja. Terima kasih dari Om Jeffrey di Bitung. Bilang pa meitua satu kali jo ka bulan depan. Satu kali jo. Toh? Dari Ibu Orina. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Om Utu, Tanta Dora. Smokol tinutuan jo kata dulu ne, Om Utu. So sarapan. Kata belum, apa, kalau belum kamari jo kata basmokol tinutuan. Ngoni kira kata di sini nyanda ada tinutuan, ada do e. Boleh mo gosen. Selamat pagi. Pagi. Dari Tante Lina. Selamat pagi, Baober. Ini Tante Lina di Pumoro. Memang katu kalau bicara Om Ober, Tanta Ober, memang pagi-pagi le so bikin torang tatawa. Bicara tentang ekonomi, tentang kesehatan, samua ada di Baober. Cuma mo bilang kuma memang katu kalau sekarang masih dapa rasa perputaran, torang pe perputaran ekonomi masih itu terjadi deng daya beli masyarakat ya masih menurun. Sapa tahu eso-eso so mo meningkat. So mo meningkat, kang. Dari Tanta Lina. Oke, dang. Dari Pa Jokowi Tomohon. Nah, dia bilang kata, cerah di sana. Ya. Dapa rasa, memang kata butul, dapa rasa skali daya beli memang menurun. Ya. Mar tetap biar daya beli melemah, kalau so lia senyum kata tu dua laki-laki ini maitua-maitua langsung senyum melonjak kegirangan. Ah, makase. Oh, Om Utu, itu akang jo artikan Pak Jokowi pe. Dari Alfon, selamat pagi, Baober. Pagi. Mo bicara tentang masyarakat so malas bablanja, menurut kita nyanda no. Torang ini di Manado, khususnya pa torang dang di Manado, nyanda ada kata dong bilang resesi, samua resepsi. Jadi samua ada doi, mo ada doi, gampang kata tu bautang dulu. Yang penting kita ta iko tu mau. Itu do Utu bilang. Dari Om Alfons. Ta kira Om Alfons di Talaud. Oh iyo, Om Alfons dari Talaud ini. Selamat pagi, Dora deng Utu, dari Nova Nender di Watu Lambot. Kalau soal blanja, sekarang kurang banyak dengan online. Deng kata depe pokok doi. Kalau nda ada doi mo bablanja, bagimana iyo to? Deng paling mo bablanja mana tu bagus deng itu tu blanja akang. Itu jo kang. Ya. Makase. Terima kasih. Dari Melviana, selamat pagi Baober. Aduh, kita kalau dengar Baober memang katu pagi-pagi so batatawa. Mar ini komang, masyarakat masih malas no pigi apa, pigi bablanja. Lantaran ya, kalau mo pi bablanja tanggal-tanggal bagini, so nda kasiang mo bablanja hari bulan Desember. Apalagi torang kan mo bablanja di bulan Desember, itu bukang November. Terima kasih dari Melviana. Dari Julita Rompas Kiniar Tondano, info cuaca kata cerah. Ya. Bicara tentang masyarakat so malas blanja-blanja, Tanta Dora deng Utu, kalau nda ada doi mo blanja bagimana katu? Hidup cuma pas-pasan, apalagi Natal so dekat. Itu jo no. Ya. Salam sehat selalu. Oh, nanti depe daya beli nanti torang lia Utu di Desember. Biar bakuruju, mo fall tu dia. Ada dari Dilan. Selamat pagi. Jadi kok pertanyaan, kang, kiapa daya beli masyarakat kong so menurun? Kong langsung le masyarakat so malas bablanja. Ah, yang pertama ini sekarang kan serba online. Iya. Biasanya orang-orang mo pigi bablanja, so sambil dorang mo bajajan. Sekarang kalau biasa, Kalau mo pigi bablanja, dorang cuma nyanda pi bablanja, cuma dudu-dudu kasiang Om Utu deng Tanta Dora. Mo bli, dorang so mo bilang, "Ah, biar jo bli melalui online jo." Terima kasih dari Dilan. Selamat pagi dari pendengar setia di Sumompo. Ya. Tentang malas bablanja, kalau bagi torang yang pekerja di mall ndak berlaku karena memang di toko sepi, mar kurir ekspedisi hari-hari datang maso di mall antar barang belanja online. Sampe mo cetak foto kata, langsung di toko online, riki kurir so ja baku akrab dengan tu pegawai-pegawai mall. Jadi cuma sepi ni taran, apa, cuma sepi di dunia nyata, mar nyanda tetap, di dunia maya kan tetap rame. Iyo do, sama deng Oi no. Amper hari-hari paket, hari-hari paket. Itu tadi bilang tadi toh, dorang malas bablanja di, mo bablanja langsung. Iya, langsung. Dorang rajin di online. Online, iyo. Selain mengurangi rasa hormat, tidak mengurangi rasa hormat, kong itu, dorang bilang nyanda lalah. Iyo. Cuma bapili di handphone sudah. Ini dari Om Frans. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Kalau bilang tentang topik hari ini, masyarakat so malas bablanja. Kalau menurut Om Frans, itu lantaran ini doi katanya nda diputar selayaknya untuk torang pe jual beli. Terima kasih dari Om Frans. Lantaran kata Om Frans bilang, sehingga itu doi kata cuma baputar-baputar di situ-situ jo. Oke, terima kasih. Selamat pagi Tanta Dora deng Om Utu. Yo. Ah, sama dengan tadi kata Tanta Dora deng Om Utu da bilang di awal, Baober tadi tu penipuan. Ah, iya, iya. Ah, dia cerita ini tu. Kita kata pernah, orang ba-WA akang, bahkan mengatasnamakan mantan Bupati Minahasa. Oh. Ah, karena kita tahu itu, apa, Bapak mantan Bupati Minahasa toh, Iya. So almarhum dia la, almarhum yang JWL kata dia bilang. Kong kita langsung batanya no pa beliau, kong dia bilang bagini, "Ah, nyanda, kalau memang ngana, apa, mantan bupati, co ngana VC kamari pa kita." Iya, video call. Ah, so video call dang. Itu orang yang batelfon nimau ba video call. Langsung dapa tahu no. Iyo, lain kali untuk kalau orang batelfon bagitu, langsung bilang, "Coba ada ba video call." Ah, paling dorang nyanda mo angka itu, dorang nimau. Betul. Ini dari Ibu Marcela. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang masyarakat masih malas mo bablanja, memang katu. Ini lantaran, iyo, rupa Tante Marcela kan so pensiun. Pamarenta kasiang nyanda kase nae torang gaji pensiun. Jadi masih malas no, tunggu jo dorang pamarenta kase nae pensiun, baru Tante Marcela mo pi bablanja. Oh iyo, kasiang. Pensiun nyanda nae, tau gaji jo. Mudah-mudahan jo ada no tanggal 20, 2026. Mar, ini sekarang itu bagaimana ya, ada dengar-dengar kata, Iya. Informasi-informasi dari ini sosial media ini kan cepat sekali. Nah, apalagi mo bilang terkait dengan ini masyarakat so malas bablanja. Ya. Dengar-dengar ini mo apa kote ada tu, apa, RUU tentang redominasi ya? Oh, iya. Dominasi rupiah, kang. 1.000 jadi 1 rupiah. 100.000 jadi 100. Jadi kalau ada tabungan 100 juta di bank, Iya. cuma jadi tarekeng 10 juta. 10 juta. Mar katu itu nyanda mengurangi depe nilai rupiah. Iyo. Nyanda mengurangi depe nilai rupiah. Dia katu cuma taganti jadi 1 rupiah. Mana ya? Ada ngana pe satu sama deng dulu, toh? Iya. Kita masih dapa riki untuk tu 5 pera, 5 pera, 10 pera. 2 pera le ada, 1 pera ada. Kita masih 25. Toh, kita masih dapa riki itu dia, Utu. Iyo. Selamat pagi dari Om Frans. Selamat pagi, Baober. Pagi. Kalau bicara tentang masih malas, betul. Zaman sekarang di mana kebutuhan pokok masih serba mahal. Tunggu jo kalau dia so mulai ada turung-turung alias diskon. Iyo to, Om Utu deng Tanta Dora. Iyo. Selamat pagi, salam buat samua. Ada le pa Utu. Ya, coba ngana ba. Oh, ada satu sini. Lain kali kok semua abis-abis waktu baru jaga maso. Pagi Tanta Dora deng Om Utu, mengenai malas bablanja, mungkin di Manado ndak berlaku, ndak ada berlaku itu resesi. Kong di mana-mana bagimana orang bapesta kata. Basar kong pansof-pansof le, so berbaris-berbaris gaga di meja. Deng kita lia memang rame di online shop. Apalagi ada apa, pay later. Belanja sekarang, bayar nanti. Ya. Gaya dulu baru lunas. Sapa ja pake pay later ya? Selamat pagi dari Komeng. Selamat pagi, selamat Om Utu. Pagi. Deng Tante Dora, kalau bicara komang tentang apa, orang masyarakat so malas, masih malas ba apa, ini so tanda-tanda akhir zaman. Masa le, masa le orang babelanja kong akhir zaman? Cuma mau beli, cuma mau apa, eh? Cuma ada batanya. Cuma ada baca. Ini dari Ari. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Biasa, bro. Kalau torang juga pergantian-pergantian begini kan banyak kebijakan-kebijakan. Mar tu daya beli, kita lia so mulai membaik perlahan-lahan. Kemungkinan katu so mo memasuki bulan Desember, so ada normal kembali. Oke, terima kasih dari Ari. Mudah-mudahan katu, kang. Supaya le, kalau daya beli itu orang masyarakat so malas bablanja, Utu. Iya. Kong dang ada pegawai, ada karyawan-karyawan dang, Utu, ada tu pekerja-pekerja di kasiang itu di tampa-tampa blanja di toko-toko itu kan banyak sekali karyawan. Iya. No, kalau masyarakat so malas bablanja, kong mo gaji deng apa pa dorang katu? Sabantar le, so mo ada dirumahkan lagi. Tatamba le komang pengangguran. Mudah-mudahan katu nyanda kang bagitu. Ini, jadi ada tu komeng da bilang tadi, bukan kata so akhir zaman, mar dia kita pe maksud so perubahan zaman. Akhirnya dia ganti jo. Tasalah tulis. Iyo, so bukan akhir zaman, so perubahan zaman, Om Utu. Sekarang kata orang-orang, sekarang orang-orang babeli so serba online kasiang. Oh, bagitu dang, bukan akhir zaman. Utu kayak salah baca. Dia ada tulis akhir zaman, akhirnya dia ganti sandiri. Ya, ada Ogi. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Memang kata so apa? 100 buat Anda, dia bilang. Apa dia pe maksud ini? Bukan main, orang-orang sekarang, kan. Mar memang kata kalau torang mo pikiran, torang lia-lia, memang daya beli itu apa, masyarakat kalau torang pi lia-lia di tampa-tampa perbelanjaan, ini kan masih menurun. Mar katu jangan sampe dia menurun skali. Karena itu le, Utu, depe efek, depe imbas pa karyawan-karyawan yang ada kerja di perusahaan, di toko-toko, to. Iya. Dari kalau kasiang dia lebe hari lebe menurun, kong so nyanda ada omset yang maso, mo bayar dengan apa pa dorang, mo tu gaji, ya. Akhirnya kasiang sudah dirumahkan lagi, pengangguran lagi bertambah. Jadi memang mungkin juga sama tu ibu tadi da bilang, no, mungkin tunggu jo pensiun kalau ada kenaikan pensiun. Jadi kalau nyanda ada kenaikan, nyanda mo belanja, yang penting kebutuhan di dapur ada. Iya, betul juga, no. Aduh, ini Utu mo babaca, mar ini masih da baputar ini. So kurang berapa menit orang dua ini, Utu? Ini belum dapa baca tu lain. So kurang 4 menit ini. Jadi, ya, mohon maaf jo, ini masih baputar terus. Kalau Dora so ada memang mudah-mudahan jo katu ya. Mudah-mudahan katu nyanda, kang. Artinya katu torang pe perekonomian supaya baputar terus lancar dang, Utu. Kalaupun ada kendala-kendala, misalnya sekarang masyarakat masih malas atau so malas bablanja, sapa tahu di bulan depan mau menyambut torang ini Nataru ini, meningkat katu tu daya beli masyarakat. Betul. Supaya depe efek nyanda baimbas pa pegawai atau karyawan-karyawan toko. Iya, deng depe efek juga kalau masyarakat masih so malas ba apa, depe efek juga pa pengusaha-pengusaha. Pengusaha-pengusaha itu no. Dorang katu mo gaji deng apa kalau omset nyanda maso atau omset menurun skali. Misalnya satu bulan dorang boleh ada pa untung so deng gaji pegawai, mar serta tu daya beli nyanda so menurun, dorang pe omset so taturung, akhirnya tu nyanda takurang, nyanda mo dirumahkan, takurang tu gaji pegawai. Karena apa? Oh, ini omset ada menurun. Nah, bagitu. Sama deng ini ada dari Herdelein Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora bicara tentang topik, ya toh, nda ada cuan katu. Makanya torang nya pi babli, no. Sisa doi weta. Ah, terima kasih. Makasih. Kadang-kadang juga mempengaruhi itu no perekonomian, kang. Pendapatan tiap-tiap. Ada yang diprioritaskan, Utu, to. Itu mungkin, apa ya, kalau baju itu termasuk kebutuhan sekunder atau primer dia, Utu, eh? Primer tentunya yang torang pe kebutuhan sekunder so dia, kang. Empat sehat lima sempurna dulu. Iyo. Mar memang gitu. So lupa. Itu pakaian, papan, sandang, pangan, papan dan lain sebagainya itu masuk pada kebutuhan sekunder so, kang, dia. Itu kalau for orang Manado dang. Orang Manado dang udah bilang, "Biar kala nasi mar jang kala aks." Oh, berarti dia masuk kebutuhan yang primer dia. Banyak tu bagitu to. Iyo, dong bilang, "Biar jo tindis-tindis puru mar nyanda mo kala sten, apa dong bilang, kaya gaya dang." Aduh. Oke dang, daripada apa torang so apa? Torang pe apa dulu sabantar? Torang di Sulut Bicara, kang. Ada torang pe topik, daya beli masyarakat menurun, pengusaha menjerit. Ya, ada dia pe narasumber. Daya beli pengusaha bataria. Bataria, lantaran kasiang mo laku bagimana dia pe produk, dia pe produk. Dia pe narasumber, kase nae sadiki. Nya dapa lia. Dia pe narasumber sapa-sapa ini? Ada dia pe Ada Utu deng Dora situ. Ya, ada Ibu Yerni Wakulu, STH. Dia Ketua 3 DPD APMIKIMDO Provinsi Sulawesi Utara, bidang antara lembaga dan humas. Ada juga torang pe Ibu Leila Karamoy, SH. Dia sebagai Kepala Bidang Perdagangan Dalam Negeri. Nah, torang pe host sabantar ada Bung Hendra Asa. Jadi sabantar jam 9. Oh iyo, ada lei satu. Ada Pak Franky Daniel Kuhu, ST, MPD. Dia Dewan Pakar DPD APMIKIMDO Provinsi Sulawesi Utara. Ada torang pe tiga narasumber. Jadi kalau masyarakat mo batanya-batanya tentang seputaran ini, sunyi-sunyi, ini blanja-blanja ini kiapa so sunyi, daya beli masyarakat kiapa so kurang, menurun. Nah, sabantar di Sulut Bicara ada torang pe narasumber-narasumber yang berkompeten mo jawab itu. Kalau Dora deng Utu cuma baca. Baca apa ngoni pe masukan, ngoni pe tanggapan, ngoni pe usul-usul, iyo to, lantaran ini bicara tentang doi. Doi. Bablanja. Utu lei sekarang belum bablanja, kalau mo antar pa maitua, kage lia tare kanan-kanan le, iyo to. Jang lupa sabantar. Sabantar ne di jam 9 di torang pe Sulut Bicara. Oke. Dora deng Utu minta maaf kalau ada salah-salah kata. Jangan simpang di hati. Jangan simpang di hati. Kang. Anggaplah itu baku sedu. Baku sedu. Torang mengajak ngoni torang bertetawa, bergembira. Bergembira, hati yang gembira adalah obat. Oke, terima kasih. Begitu juga, kang. Selamat pagi semua. Ya. Sampe baku dapa ulang. Yo, dadah.